Gas masa pura lengkha, sas kusung kha. Bini bwskango se gas kwlai rw. Emne to asa kuno problem kwrwi. Iko CT scan na bai X-ray khaijak ni. Miya ang thangbai wng khna ta ghotona na. Nwng thangbai sa, ang ba aphuru tongmani hwnkhe ang bai ma thangkha. Belai hambai. Bo Jumi Debbarma, bo Bisramganj class 12 pori tongo, bo science pori tongo, ebong bini miyani je gas, jeta gas khitar phuru, tear gas jokhon bono khitar phuru, ekdom bini gana kwlaiwi pura bini bukhuk bai, bukungo pura hapkha, hapmani pore no bono miya khub, bo khub weak tongo, bono saline rwi tongo. Tabuk bo bono saline ni upor tongo, hingke bini obostha belai kahil, obo se kok. Hingke chwng saka, boni kaham khe chwng treatment khainani bagwi chwng naising, chwng salai tongo. Miyan salai tini, bomo hai condition o tong? Tini kisa onek kaham o tongo. Doctor kok salaikha, Doctor Rajesh Debbarma bai, o salo 2-3 ni moddhe release wngnai. Bas.